Ku na 2012 Biblioteca Nacional Aruba a cuminsa cu e simposio educativo aki, especialmente pa studiantenan y maestronan di scol secundario y educacion avansa. Tabata tin un aña si, ora nos a hasi nos prome lustro, nos a hasi tambe pa scol primario, locual ta un exito grandi. E aña aki, nos, manera director Asi Breta a bisa, nos a kies e titulo of e tema Circular Economy, ku a hasi furor eigenlijk, pasobra e ta eigenlijk un tema relativamente nobo pa mundo y pa Aruba. Maske ku nos ta bezig cu ne, hopi hende no sa, nos ta bezig cu ne sin cu nos sa. Van het ene komt het andere. Nos a dicidi pa hasiele prome biaha na San Nicolas, na Biblioteca San Nicolas, esta e 10 Sustainable Education Symposium of the Biblioteca Nacional Aruba 2022 y el a cay den bon tera na Biblioteca San Nicolas y den comunidad di San Nicolas. Ta prome biaha den historia, so semper el a tuma lugar aki na Oranjestad, na Biblioteca Nacional. Mi tin cu bisa, mi no ta bay ripiti locual señora Breta a bisa, nos tin oradornan fantastico y mi tin cu highlight toch Dr. Maqueda, Manuel Maqueda di Harvard University, cu a hasi un tremendo presentacion na Cas di Cultura. Na Cas di Cultura, tabata 22 di april, cu ta Earth Day, Dia di Mama Tera. Un Cas di Cultura yen, caranan cu eigenlijk ami nunca a wak, dus bo ta wak e tema a trece un otro publico cu ta spreek nan aan como empresarionan jong y local. Dus esey ta algo studiantenan. Y mi bisa, "Wow, esey ta algo hopi bon." Mi tin cu bisa tin un panel discussion tambe y nos moderador tabata señora Indra Zandam, cu a hasi un fantastic job. Mi tin cu bisa tambe cu tabata tin vendornan local cu a bende nan productonan sostenibel, organico na un bon prijs. Señora Breta a bisa caba, ASEF. ASEF tambe nos a conhuntamente nos a organisa e Evening of Lectures. Evening of Lectures ta tuma lugar tur aña durante e Sustainable Education Symposium. Esaki ta pa duna e publico general un chance tambe cu nan por wak, cu nan por scucha e oradornan cu semper pa 10 aña largo nos tin oradornan di Aruba, pero tambe internacional, manera America, Haiti, Barbados, Hulanda y otro paisnan. Dus nos ta hopi hopi contento cu el a bay y aki nan bo ta wak e fruta di cooperacion y naturalmente di gobierno di Aruba. Kico un gobierno bin cu ne padilanti? Esey ta un bon pregunta. Esey ta un bon pregunta, pasobra p'esey ami mes, manera di bisa, nos a sinta eerste de rij pa scucha, pa siña. Locual cu ami a comprende di un sinopsis, economia circular ta eigenlijk pa islanan chikito manera Aruba. Esaki ta algo cu Aruba eigenlijk ta bezig caba cu ne pa añanan largo, manera Fara mes sa, den pasado gobiernonan tabata tin e conferencia Green, unda ya nos tabata wak orador di Aruba y internacional tata bin, dus tambe nan tin nan temanan anto, pero esaki a sigui. Dus awoki nan locual mi ta comprende, dus tur hende na Aruba, tur stakeholders, departamento di gobierno, NGOs, mester bay studiantenan, scol, universidad, mester bay uni y wak con conhuntamente e isla aki ta bay den e economia circular. Pasobra manera señora Breta a bisa, un temanan principal e sushi cu tin bijvoorbeeld na Parkietenbos, ok, kico ta bay cu ne? Por hasi negoshi cu ne, locual cu e gobierno actual ta haciendo, nan ta involucra stakeholders nan cu por gana placa cu sushi. Dus esey ta un di e metanan di circular economy y mi tin cu bisa pa parti di Biblioteca Nacional e great ta cu nos a haya bukinan nobo nobo, locual ta circular economy. Nos a haya 9, 10 pa Playa, 10 pa San Nicolas. Dus nos a invita e comunidad di Aruba, cu si bo kier mas di kico ta circular economy, bin Biblioteca Nacional, bira miembro y bo ta haya tur informacion specialisa den buki.